Abu Jehil yó Mokkattú aicé de únore ki der? Koman der. Koman der de thaimot ikká soó ze. Abar ikká soó, hás gorí juan fuainde, añár e wakiyagan gurutto di fúniba buli acá gorí mor. Incállah, onora fúnibolla toiyar asó né báiyain? Musolmanor bútottu eilla gura gura bóle duwá fua, hoó fua. Uggwar nam Muaz, ar uggwar nam Muawwes. Uggwar nam ki nam? Ar uggwar nam? Uggwar nam Messi, ar uggwar nam Salah. Há? Ki nam? Uggwar nam Muaz, ar uggwar nam Muawwes. Gura fuain ne dhoóñr fuain? Gura gura fua dunuwaye. Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhu, uggwá boro sáhaba. Ibáre aiyóre hoódde, "Ammi, ya ammi, ó sasa, أتعرف أبا جهل؟" Rawahul Bukhari. Buhári Córifor hádis. Fua dunuwaye aiyóre hoódde, "Ó sasa, one Abu Jehilore sinó né?" Hone hoódde? Allahu Akbar. Abdurrahman ibne Auf hoódde, "Ó gura fuain, tuáñralla Abu Jehilor ki somporko? Tuáñra udún gura fuain, íte uggwá president." Há? Hoi mattor fua dunuwa guzori hañdiyóre hoódde bóle, "Ó sasa, one hoi no faro né ki? Abu Jehil hoódde íte añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore gail de bóle, íte bóle añárar dórmo dei no fare, añárar Kuran bóle dei no fare. Etolla añára dunu zone aziya mone mone kep gorí loiyí de, mone mone erada gorí loiyí de. Aziya Bodoror zuddor maze noóile Abu Jehilor moot ówa foribo, noóile añára dunu zonor foran di fela foribo." Fua dunuwaye ki dibálla toiyar óiye de bái? Matá na ze. Fua dunuwaye kusail gorédde Abdurrahman ibne Aufor muúntu zai foran dibálla né sát háibálla? Añára gún kusail gorédde maa bafor muúntu zai kiyólla? Badam baja, cabaile cabaile maja. En hoilé fuainde baf górot ze keén hoó de? Ó mare sawa, enke maya, aram oya, ekkán 10 tikka diti, badam baza aitam. Sáhaba keramor fuainde badam baza aibálla kun kunat de né, foran dibálla kun kunat de? Hé? Fua dunuwa kun kunar? Abu Jehil ki der? Matá na ze. Eto na. Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhu e Abu Jehilore dekí. Abu Jehilor dhaáttu fua duwa asé de, dunu zonore hoódde, "Ó fuain, tuáñra tuwódde manúic íba gúra loi zargói diba wa." Ki loi zargói diba? Gúra loi zargói diba. En honor fuañti fuañti fua dunuwa bóle, "Mithlu saqarain." Rawahul Bukhari. Bukhari Córifor hádis. Boro jami asé iyót, onora Bukhari ehón ano, añí dahái faijjum meli. Bái o dustó ar buzurgó, fua dunuwa bóle Abu Jehilore dahá dibar fuañti fuañti hoilla cera zafan giyé goi, subhanallah. Ki zafan giyé bóle de? Hoilla cera hoóde mini ton ton zafan zade náki plain zafan zade? Hoilla cera deikkó né? No dekó? Deikkó né? Deikkó né? No mate. Hoilla cera tui deikkós né? Ho, hoilla. Sair thenga? Bái o, hoilla cera hodún tez gorí za náki sulu gorí za? Mato na ze. Ze? Abar aiyó, hoilla cera hodí báiye mari há de né mora há de? Mato na ze. پرواز ہے دونوں کا ایک ہی فضا میں، کرگس کی نظر اور شاہی کی نظر۔ Dhaktor Ikbale hoódde, feza hoóde akácor ya, asmanor tole zominor uore yiánore hoóde akác, Urdur maze hoóde feza. E fezar maze uredde, akácor maze uredde, ó no urer, Hoóilla cérai urer, oun hoóde sinó né? No sinó, oun sinó né? Ín gura fuainde no dehé dua. Gura fuainde sinibálla mesal di, hawa sinó né? No mate wa. Hawa yó urer, hoóilla cérai yó urer. Hawa urer de mora háiballa né, mari háiballa? Hoóilla céra urer de mari háiballa né, mora háiballa? پروازِ دونوں کا ایک ہی فضا میں، کرگس کی نظر اور شاہیں کی نظر۔ Dhaktor Ikbal hoódde, hoóilla céra urer de mari háiballa, hawa urer de ki háiballa? Sáhaba keram ól hoóilla céra accíl né hawa accíl? Añára sáhaba keram ólor gucthí né náki hawar gucthí? Mató na ze? Há? Añára hoóilla cérar gucthí né hawar gucthí? Musolman hodún hoóilla céra né hawa? Mató. Añára bagor fuain né náki cíyalor fuain? Há? Keén hoó bái? Keén hoó? Añára bagor fuain né cíyalor fuain? شیر کی اولاد ہو کر گیدڑوں کی زندگی، جینے سے مرنا بہتر اس طرح زندگی۔ Bái o dustó ar buzurgó, bagor fuaine zodi cíyalor dhoilla luwai luwai zindigi gorá foredde óile, mori zon nam bála óibo né, ziyañta ton nam bála óibo? Há? Bagor fuain óile moidanot zaibo né, cíyalor dhoil luwai táibo? Incállah, luwai táiba né, moidanot zaiba? Moidanot zaibálla toiyar asó né? Macállah! Arkan dec zindabad! Naraye takbir! Naraye takbir! Naraye takbir! Naraye takbir! Bái o dustó ar buzurgó, پروازِ دونوں کا ایک ہی فضا میں، کرگس کی نظر اور شاہیں کی نظر۔ Bái o dustó ar buzurgó, ke só bái, fua dunúa bóle ki za bángi ói za? Hoóilla céra bángi din gura né dhoóñr? Abu Jehil uore né namat? Gura fuainde uore Abu Jehil ar lottan né? Bou zodi lamba, beça zodi baiththó, maitte duno. Ei raitor wazot eilla hoó fore, zurani zaibo eilla. Bou zodi lamba óile, suami zodi ki óile? Soddu sa óide baiththá, soddu sammi óide namate. Soddu sa sura thucebo, soddu sammi sura acebo. No buzo? Soddu sammi óile ki? Bou óile ki? Lamba, suami ka? Enore ki gora foribo hoó zai? Asté asté boñr di di bouwore dheñr añza niza foribo. Hone niza foribo? Iya yo. Muaz edde Muawes fua dunúaye, bái o dustó ar buzurgó. Abu Jehilare lon no farar salaki goríyore, age bóle Abu Jehilar gura théng sai mari diye. Ki sai mari diye? Théng sai mari diye re. Gura añtthua zura di foijje, ki zura di? Rohingya hotá ma añtthua zura bóli no sino? Ki zura di foijje? Ki zura di foijje? Añtthua zura di foijje re, ar gurar uore asé de ite nasa kunguri foijje. Nasa kunguri no buzo niki? Há? Nasa kunguri foijje. Foronor fúañti fúañti fua dunúaye Abu Jehilare bóle gogo di. Ki ze? Gura fuainde zor aiyé hone gogo diya hoó de. Ó, aijja añáttu dulabái aiccé re, mammaye, ola duare intizar, etor ar ata gogo diye de. Gura fuainde ki diya hoó de? Abu Jehilare gogo di, ekzonor agottú bóle ekzon duñredde Rosulore zai hoór goi de. Ekzon agottú ekzon duñredde búne loibolla, cim pinsu loibolla. No buzó bolla de ki loibolla? Cim pinsu loibolla, ekzon agottú ekzon duñri zai hoór de. Ya Rosulallah, onor ducmon, Allar ducmon, kolimar ducmon, Kuranor ducmon, imanor ducmon, musolmanor ducmon, Islamor ducmon, boddola ziba bola fura ze, Abu Jehillare duniyaittú bon fura di hótom gorí felai. Subhanallah. Thík né bethík? Thík né bethík? Bái o dustó, mari di furai giyói. Abu Jehil asé né? Elar e maze musolman zitte né uiththé? Musolman 313 zone 70 zonoré hosu añçe ban añçi félai de. Ki añçe ban? Añára Romzanor maze tormuz haçi de deikkó né? Bahur gorí mare de kúb. Romzanor maze ki haçi ban? Tormuz haçe ban, hozone haçi félaiye? Namate wa. 70 zon, ar 70 zonoré ziyañta dóri Modina loi giyói. E lorair maze zitiyóre baiththá gorí añí añár fura dizi. Lorair maze ziti baade Rosulor ekkán adot accíl de, ze lorai zite lorair maze Rosule hoddin tákiyóre ombui cámpa gorí baade aiyé de. Bodoror lorair maze Rosule ombui cámpa gorí bolla hoddin roiyé de de. Sáhaba keram ókkole Rosule hoódde, Abu Jehilore fua duwáye mari félaiye hoiyé, íte ekká forana asé né de, ekká sai aiyé hoiyé. En hoirá zete bole zaito sar. Rosule hoódde zar mone hoó te zai no faribi. Abu Jehil forane asé né nai saite, o manúicottú za foribó, zar dilor maze ek fúça borai nai. Zar dilot ek fúça ki nai? Íte zai faribi de. En hoiyé mottor, honikka no zar bole ar kiya, goloc ibát faní nai hoilé yó, uñth goille ek fúça óile faribo né, iya foijjé né ek fúça wa? Namate wa. Añáttu borai ek fúça nai hoóri, uñth goille ekka gorí foille ka. Hé, ó honikka zaibolla ki no gorér? Namate wa. Immot no gorér ar. Rosule Abdullah ibne Masud hoi uggwá sáhaba asé, ibáre hoódde, Abdullah ibne Masud, tui za. Abu Jehil ken asé sai aibí. Tóile Abu Jehil, Abdullah ibne Masud ttu ki nai? Abdullah ibne Masud zar diya bole, Buhári Córifor rewayetor maze aiccé de, "وبه رمق." Abu Jehil ttu bole leng foran asé. Ki foran? Ramakunor Rohingya torjoma leng foran. Leng foran sino né? Zamani mase letto aban gorí diba fari. Na buzá, engori diba fari ya. Abu Jehil kaka ki larer? Namate wa. Ki larer? Larer de torot. Abdullah ibne Masud zai, Abu Jehil sinar uore boi, dari sai bole dóri félaiye, Abu Jehil ttu lamba dari asé. Ki dari de? Lamba dari sai dóri hoódde, "أأنت أبو جهل؟" رواه البخاري. Tui na Abu Jehil? E hoirá Abu Jehil hoódde bole, emni saiyóre, Abdullah ibne Masud, añár leng foran asé de tui mari diyós de niki? Bála óiye, bála óiye. Tui yó Mokkar né, añí yó Mokkar. Añár koume añáre mari diyé, bála óiye. فلو غير عكار قتلني، رواه البخاري. Modinar kéti gorí maincé no mari, añár koume añáre mari diyé, bout bála óiye. Íte ki hoibá, ar no hoilá? Íte ki hoibá? Abu Jehil leng foran asé de mari dibar cómot, Abu Jehil hoódde bole, "Ó Abdullah ibne Masud, añár foran asé de tui mari dibar cómot, añáre ekkána tui gordona lamba ta fán gorí haçis." Ki ta fán gorí? Namate wa. Ki ta fán gorí haçis? Kiyá? Hoódde tuáñra nobi Muhammode hoiyé de fúnni de, kiyamotor maçor maze manúic ókkol dhái dhái uçíbo de re, soddaror dhái uggwá alok uçíbo. Soddaror dhái maze añí uçíyum de re, añár gordona lamba óile kiyamotor maze more de re hoibo de ibá beci dhoóñr soddar accíl. En buzé fán, añár gordona ki ta fán haçis. Hé, hoi Abu Jehilor gordona yián sa haçi di, Abdullah ibne Masud zai, Rosulore hoódde, "Ya Rosulullah, añí zedde leng foran accíl ni, ítare dari sai dóri mari diya giyói." Abu Jehil furai giyói né? Ekkán hotá hoiyé. 16 minit de, thík asé. Ekká tío, ekká tío, ekká tío. Ekká sóo ya. Abu Jehilore mari diye hoódde, ekká sóo ya. Abu Jehil hóraf né gom? Eilla hóraf manúic duniyait ma aró accíl né? Namate. Ferun né hoi uggwá accíl né hóraf manúic? Íte ki hoil? "أنا ربكم الأعلى." Añí Allah bekkúnottu dhoóñr goi, en foijjonto hoil hone? Ferunna. Tóile Ferunna hóraf né náki Abu Jehil hóraf, hoó sai de? Hé? Hon hóraf? Ferunna hóraf noó ze? Fúno ya. Ferunna zedin mori zargói, hoçé? Doriyat zedin mori zargói, íte eddúr foijjonto góli baade ya, zettót maze ebbe gólor goi, Ferunna hoódde bole, "آمنت برب موسى وهارون." Harun edde Musar Allar uore añí iman ainlam. Hone hoódde? Ferunna hoódde. No buzí falla de. Iman ainlam hoódde yá feruinna, iman ainlam hoódde yá asóror baade né zuhuror baade? Mató na ze. Iyá bel goilló, bel goilló, tuáñra dán fua dile fua óibo né? Mató na ze. Abu, feruinna eddúr goilló diye, eçé ar tui ki iman anódde? Jibril, Allah hoódde, "Al-ana wa qad asayta min qablu." Kuran Córif nái? Allah hoódde, "Ó Ferun, asóror baade niki iman anódde, yar age zibon bór naformani gorí, eta hobe na." Eta? Eta hobe na. Ó, aiyó, añí ekká gorí félai onoráre. Ferunnaye ebbe Húdai dawa goillé yó, moribár cómot maze ebbere last time ot óile ki ainto sai. Kintu Allah kobul no gorí diri. Ono goijjé né? Jibrile bóle toratori doriyar tolat zai, fúñte mutaniyóre, Ferunnare darat gólai diyé. Óssa Allah kobul goríbo buli. No buzó bóle de ki gólai diyé? Eén hoitó sai de onoráre yá, Ferunna last ottót ki ainto sai. Allah ki no gorí diri? Abu Jehil last ottót iman ainto sai naki aró borai goijjé? Tóile Abu Jehil hóraf né Ferunna hóraf? Hone Ferunna hóraf hoiyó de? Hon hóraf? كما رواه في نصر الباري وكشف الباري وإنعام الباري وفيض الباري وفضل الباري وإرشاد الساري وعمدة القاري. Buhári Córifor córa ín bekkúne ma leikké Abu Jehil hóraf buli hoi. No buzó falla de. Tóile Abu Jehil ki ze? Ekka ekka hóraf né beci hóraf? Ekka ekka hóraf né beci hóraf? Éilla hóraf manúic óiba de ita zaimot ki asé? Mató na ze? Iyá be añárar bútore gom asé de íbar bútore nái dari. No buzó falla de. Ki ottu dó nái? Agor zomanat ki ottu dó accíl? Hóraf ottu dó accíl. Iyá hon ottu nái? Hó, dari raile ken de, gom né suab? Suab né guná? Maiyafuaindor ham ki? Lamba sul rakón har ham? Maiyafuaindor ham. Dari rakón har ham? اللحية زينة الرجال. Dari rakón har cúndor? Dari rakón na morotfuaindor cúndor, lamba sul rakón na har cúndor? Annó nenge, annó nenge sura na lela fossím mullukir. Agor zomanar maze fossím mullukor maiyafuainde hoódde bóle, edin lamba sul ín keittam. Háram óiya, matá añsuitte de asé mane guñça at babar naijjol tel lage. Ín loi no háribo en hoi, maiyafuain bekkúne bóle biyasona gorí sul ín asíle. Sul ín ki gorí félaiye? Hone? No mato kaze.